ngap den sobai piki parlok bistrat ban sengap ya ke kubor ha ke channel ngam tikna bo kalen Mbappe undai ustaikar kumanga ong Robert Lewandowski urang likai jong klub Barcelona ulupna kti hau kalen Mbappe hashwa kaneka samoya likai ke pansawan kalen Mbappe ubdai urang likai jong ka Fran ulapoi Santiago Bernabeu mentak ayom liur daka free agent naka klub PSG Mbappe ubrang arfan snem karta udai uwe nakin ngalikai bat bitam jong ka pateng jong namar udang yalekai bha ka PSG hakin driutli ke samoy ha ka baula mino kumurang yalekai bat bitam jong ka klub PSG daka butep hadu arspa sanpun driutli ko Robert Lewandowski ula khame ka arta sposnem ya urang lekai jong ka difran ukalen Mbappe Robert Lewandowski umdai urang lekai ubatlot namar la nyeu kumuta urang tepkol bat bitam ha ka juk ka bameta hashwa jong ka samoy yalekai arca arpsan une urang lekai jong ka ripolan loong bakarukom yalekai jong u kaya per naka jong kalen Mbappe kabalong ka jingpin slur ka bathma yu daga babatai bne katkum ka jingatu jong ka barka universal haka x account Robert Lewandowski ulapos yakidik kentin ka buwong ngamsno tikna bau Mbappe udai ustaikar kumanga uyalekai kerdan ka baper bat udon karukom yalekai ka baper nakamta jongi kadai ka jingpin slur ka bathmai ka samoy ka bathmai Robert Lewandowski bat ukalen Mbappe hakne ka ayom liur ka bamta kilio ban yelekai haka euro arca apsau haka baka Fran kabadai ka rijong ukalen Mbappe kala sharemno haka semifinal haka Spain kadba ka Poland kabadai ka rijong Robert Lewandowski kala sharemno tang haka group stage bat boro arngut kilio ban tep tang marshkol haka ka euro arca apsau haka ba kilio tebru haka ju ka jinglekai kata haka jinglekai jong ka Fran persya ya ka Poland bat kilio ru ban tep ya ka kol lengba ka penalti te parlok ngin sapek haka ka samo yelekai ka ban sasdang no sian hato Robert Lewandowski ubdai urang lekai berkamno karta ulanem banya shalen yau kalen Mbappe ubdai urang lekai bangki nakam tabun yo tep kol buntam hakane ka samo yelekai jongkan La Liga te parlok ta ki kubor ngangai yo plus sautu ngin sa kendu hakwai pat ka video kuble shibun